Apa? Choklo. Apa? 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 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi Sarbura Ingti arong amekar Kareng Rongpharpi kedamtang Phaikuni 24 arni inut Kosik Kurmi pu abangphu Karbi aphan mate Karbipi aphan kelangrop ajok social media along ahongjai along penang an hur chodutlo. Bangso alam EM Richard Tokbi sita bangso videos theklongsi tongsekot adim aklong langdamtha lapen kerap pajirdamtha pusi VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Social Worker Daniel Terang atum aphan pinkhat pon KAAC EM Richard Tokbi kapinkhat ateng pen adim aklong sita humri damlo lapen kerap pajirdam. Lapen Kareng Rongpharpi keduk kesung alam social media along hur chodut theklongsi KSA, KSYC pen chenglok BJP, APHLC, Congress mate party dhorom pu chipu damde pin pen ahok akangsai longvek nangji lapen complaint section longvek nangji pusi chesong ponlo. Theklonglo. Je ilitum ani aphan isi alangli kechojor cholang pen dak alangli hem kave ajok alangli ko-an kachepaduk pen bang akhei adim along sitame alangli kechojor cholang aphan vang-iklo. Tame laso along sitame kengsang aso mate bang akhei atum nangkebipi halabangsi nelitum pini dak chingrulo. Si song chipupi pin pen, jat chipupi pen nelitum labangso ba a-case abang ilitum justice abang longvek nangji. Ahok akangsai abang ilitum aphan nangpivek nangji. Lasi nelitum abangke student organization hoi pen abangke nelitum nangkachingri abangke la. Jong laini kephovek abangphu mate abangpi ahem le dam-ik nang pu pen nelitum si hadak ponlo lapen alangtum mate hadak kachingvai chingsai along vang. Sitame nelitum labangso kachingvai chingsai along alangli chopha mate kachophovek lapen kachomatha ponvek abangphu sitame vang-ik-e. Nelitum labangso kepavangji pu alanglitum hoi pen la town committee a-chairman atum lapen VDC sir atum latum through pen sitame alanglitum aphan call lo. Alangli sitame vang-ik-e, lasi alangli labangso abang nangchechakche penap penap di vang-ik pu sitame, lasi laso nangkachechak pen vang thekthe pu ajoine si nelitum FIR abang sitame nelitum pipondetpo mate laso step abang sitame nelitum dengpondetlo. Tangte la dengdetlo, tangte non ke case register etlo. Tangte mo court kachedam nangji, thana chedam nangji lahai ta do. Dei, ke arloso abang ke kidukdet. Halaso angbong sitame nangtum ahin pen pilo kerapdunji aphan chesik bomlo ma, mati si. Labangso ahin abangke only nelitum associate. Bangso kachesong pon atengsi Bokakhat Police Station along Kosik Kurmi aphan lamhoi pitang. Bokakhat Police Station OC pen sita bangso alam ardi enponsi lamhoi alo dengpon prapjin pen nep ingnang ponpo pusi lamchak nangpidunlo. Bangso alamhoi kipipon along sita VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Municipal Boards Chairman Mongol Sing Terang, KSA, KSYC, Bokakhat KSA, Guwahati KSA Duarbagori Constituency, APHLC maiphu Modor Sing Ingti, Dolamara KSA Mederson Tokbi lapen rong asar pen chenglok ongdung kethe kere rong arat pensi lamhoi alo piponlo. Kareng Rongpharpi kesung kepho ahut videos ke-endunvek abangpi amen lake Serdihun Kropi. Serdihun Kropi aphan sita Bokakhat Police Station along hangponlo. AI pen tong kaselam ma mate ahok binong ma pusi Serdihun Kropi aphan ta arjuponlo. Ahokvek alam, ahokvek video apotsi ahok pusi Serdihun Kropi ahin pen raikom saikhi atum aphan thanponlo. Bonta birta kepangdak apor ahut an abangke inut han kachojor Karbipi aphan kelangrop Kosik Kurmi aphan kenep kangnangpon abirta avelang. Look, itum Karbipi atum aphan Kurmi, Kosik Kurmi pu amonit abang, aman nangpipin me Karbipi aphan han kejor aphan lason kachinek kahelo abangke dengde pusi pini adak abangke FIR nangpilo. Lapen itum dak pensi laso dak police station itum message pingtung kadokave Karbi Anglong arat lapen arni kitur chiklo tur ana Karbi aphan ta. Je lason Karbi aphan kachinek along kachinek kaholo aman kipipe along abangke mantun dan chichak chini itum dugok tahai, itum inglong aso tahai pon ita niman peng do. Lasi netum ke mantun chichakche. Lapen ladak pen jongsi pini angbong amatsi case abang register deno prapjin pen dak masi non nepne pute netum abangke damdelo nongve pen mata. Lasi dak pen dana dana thandaklo. Abangke ladak abangke koson lo, tangte kan abangke. Non amat abangke administrative atum ke positive keve, latum ke positive pe. Lasi non mane atum ning ithe do, prapjin pen nang neng pusi netum ke hanglo. Lapen alangtum tame respond abangke positive. Lasi non mane ning ithe pensi netum dolo. Tangte nangtum labangso, arloso ahem aret nangtum langdam. O netum kadokave ahem arit arong asar kadokave dak lom thekre chom netum chingkilaplo je laso ateng pensi kachidon sar ateng pen abangsi rong arat lapen kephovek abangpi pen chidon sar pen atengsi netum dak FIR nangpilo. Lapen labangso FIR abangke nepvek nangpo netum ke, nepne te sangselo. Ladak kedo-an ta aning chirot kutlo lapen aning kangpikpiklo. Mane nongve angbong nep nangpo. Komantu kalo nongve angbong nepvek nangpo. Nepde de neke damdelo dak pen ke. O damdelo. Dak durat po. Aphrangsi neli Karbi Lo Charli Asong, Nijang Karbi Anglong maiphu lapen Central Committee along ta neli Education Secretary in charge. Lapen pini neli men abang Sarthe Ronghang. Jasemet pet pini netum laso thana along vang nangkok alam ke, lason lo Kosik pu a-oso. Je ilitum aphan ini, itum ini Karbipi. Je alangli men ke Kareng Rongpharpi pu. Alangli abangke chojor cholang akam si klembom. Si laso chojor cholang klembom ahut alangli ta bazar baru kevang pusi pu. Si laso kevang ahut sitame alangliphan abangke ilitum aphan nangke-oinai. Ba alangliphan laso theso anta turpilap pusi nelitum birta long. Ta laso birta kelonglo social media angton viral detlo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak ongdung hamphang asong isivet akemang laso Arleng soso aphan abangke ilitum SC ST, nelitum la Prevention of Atrocity Act ateng pen, laso aron ateng pen alangliphan ke ingsai nangji, lapen ingsai setik nelitum laso achesong abang ingtonte. Ni laso, lasi tongsekot pen alanglitum pen law and orders atum nelitum anak pachini ateng abangte alanglitum abangke methang a-duty mate responsibility abang cheklemlo, lapen alanglitum aphan laso oso abangke kachophere si non ke kat tablok. Alangtum non OC mate SDPO pen birta nangpi ateng pulote. Lasi alangli non Guwahati dambom pusi pu, tamo pen neli arlo do chingki ahut abangke non sitame trace bomlo alangli konatsi kedam ma, lapen alanglitum alert bomlo. Police station an sitame alangli gari number pen kechenglok, alangli photo angton pa-viral laplo, non abangke alangliphan nepvekpo pusi pu. Si nelitum abangke laso step abangke kengkam chiruirelo, laso ST, ST Act, ST, SC laso a-act pen, laso Atrocity Act pen ingnangvek nangji, lapen nelitum ani aphan, juntu alangli patumi, hormu hortar kelukson an sitame, laso compensation abang alangliphan chipi nangji. Bibi betik pulote, labang nelitum law and orders aphan tame, nelitum abang follow up ji, alanglitum kopi a-section si pabon ma, si laso apor si nelitum chinghong-ikoklo, non amat ke. News report, KTV News.